My power is only up to 100 crore. This is more than 100 crore. It has the sanction of the Ministry of Finance. Ministry of Finance Expenditure Secretary la iwui batchmate sāsai, Girish Chandra Murmu. Nana eina khipākha marakharar chi ishina pāngthem chi chithāda raksāda. Hongphei, Hongphang, ishi Khamsom Range na sāsāda. Sāda naishai khavai, Akhong, chiwui tongdi, katonga ishiwuili maleisāmala. Mathāmeithui kajiya, makangmeithui kajiya ham, ishi Longtuina masāsāmala. Azing shungda zāphāmeithui kaji zat ishi Ruphei vakli masāmangsāmala. Ishi akhik vakli, Halang, Phungcham, chieina ara Phunphun jihaosa yo. Chieina i khalatta ringkhavai sāra da jong, lui khavāna vāda lei, farm kasāna sāda lei, dukan kasāna sāda lei, lei kasāna sāda lei, kachon kharak ngarakda lei. Mikumoli Varivarana kayākha somikhala kajina. Hāngkhavai maleimana jong, mikumoli Varivarana somikahai hi, na khalatta chukmajālu. Na khalatta machukmajārarakha, expert kachungkha lei. Chibing chili ngahānlaga, na tamkhui khavai sālu, na ot sākhavai sālu, lui mo atheiakha, khararnaobingli ngahānlaga vālu. Ithumna yotpak singlaga sāshon kapai maningna ara. Machine leida lei. Ithumna changkui singlaga hat kapai maningna. Machine. Sā, nali mathāngasak, ina hi sākha implement sāpaira.